ЧӀагӀо йиш йолуш ду хьуна. Валлахи, биллахи, таллахи, чӀагӀо йиш йолуш. Иза Элан Яндарбиев хаза нехан санна чӀогӀа вайна тешаме волуш, вайна ваша, йиша, да, нана а долуш. Хаза нехан санна чӀогӀа верас волуш дохьуна, кхелхина Далла дуьхьал вахана вац. ТӀаьххьара 25 шарахь, 30 шарахь Зелимхин дахар нохчийн къоман юкъахь чӀогӀа дохьуна сил къеган малх кхетта де дуй, и санна дохьуна сил а долуш, къегана а долуш, массарна а оьшуш а долуш дахарехь, иштта вайна юххехь ваша, йиша хила чекхваьлла. Вайн дарба молха а хилла. Тхан эшар ала аьтто бац вай. Дера эшар тахана санна Зелимхан Яндарбиев, иштта хӀинца магӀарехь вайн накъостий хилла, вежарий хилла, верасий хилла, Далла дуьхьал бахана болу вай вежарий, йижарий, наной, дай эшар. Тахана политический, идеологический, духовный агӀор, иштта историяхь ойла йича, 25, 30 шарахь дохьуна Зелимхан Яндарбиевс яьккхина йолу гӀулч, цо къахьоьгуш меттахӀоттийна долуш долу, хьалха-хьалха бӀешерашкахь дуьйна дохьуна хьаьшна, дихкина хьаьшна дохьуна, хаза нехан санна чӀогӀа дохьуна, вай сий, вай маршо, Россин пачхьалкхана бӀешерашкахь дохьуна хьаьшна яра. Совет Ӏедал дохале, масийтта шо хьалха ду-кх иза, Зелимхан Яндарбиев къахьоьгуш ву-кх. Вай бераш доьшуш долчу ишколашкахь, вай къам, вай гергара нах, вай дехаш долчу ярташкахь вайна тӀе а вогӀуш, вай махкахь лаьтташ долу хьал хьаха а деш, бӀешерашкахь Россин пачхьалкхана вай дийцина йолу харцо йийца а юьйцуш, тӀаккха и йийце мегар дац. Тахана и йовзуьйтуш хила еза. Тахана дохьуна аьтто баьлла вайна, вайгара гӀелалла мискалла йийца, вешан дешан бакъо дохьуна, бӀешерашкахь Россин пачхьалкхано хьаьшна йолу, вешан дахар Россин пачхьалкхано дихкина долу меттахӀотто. Аьлла дохьуна иштта шен кхетамца, шен доьналлица, шен говзаллица, къаьсттина шен кхетамца вайна агӀонна тӀехь накъост хилла. Воккха дохьуна, кхин хуьлийла доцуш воккха дохьуна накъост хилла. Дуккха а, дуккха а дохьуна гӀелаллин, мискаллин хьолехь вайна накъост хилла, дарба а, молха а хилла, къахьоьгуш вара. Зелимхан Яндарбиевна тӀекховдара Россин пачхьалкхе, Татарин пачхьалкхехь, Доха олучу гӀалахь, шахьарахь. Иза цу хенахь куьйгаллехь хилла долу Ӏедал дохьуна кӀадда а делла, Россин пачхьалкхана шайна иштта тӀедогӀур ду аьлла хеташ, Зелимхан Яндарбиев дохьуна шаьш вийчи, лазийчи, тӀаккха цунна чов йичи, иза кхетам чуьра ваьккхичи, я меже яьккхичи, я вийчи, шайн боккха толам хуьлу аьлла хеташ, Россин пачхьалкхе чӀогӀа дохьуна, иштта оцу хӀуманна кечам а бина, тӀекхойдина яра Зелимхан Яндарбиев. ХӀунда аьлча Зелимхан Яндарбиев, Дала гӀазот къобалдойла, вайна ма-хаъара, чӀогӀа Россин пачхьалкхе чӀогӀа йовзуш а, цуьнан ямартло довзуш а, цуьнан тешнабехк бовзуш а, и идеологический, моральный, духовный хӀуманна тӀехь чӀогӀа дохьуна, чӀогӀа тӀаьхьакхиъна а, и довзуш вара. И Россин пачхьалкхана хаьара, Зелимхан Яндарбиев вай тахана даре а дина, бакъ а дина дохьуна, дӀачӀагӀдан дезаш хьал ду Зелимхан Яндарбиев дахарехь, цо вайн къоман юкъахь лаьцна долу дакъа а, цо вай дина дола а, цуьнгара вайна лаьттина долу верасалла а, гӀо-накъосталла а. Стен тӀехь? Идеологически. Современный историяхь Зелимхан Яндарбиевс политический, идеологический, духовный дохьуна вай истори меттахӀоттийра Делан пурбанца. Хаза нехан санна чӀогӀа говза а болуш, иштта вай махкара дохьуна кхин а вежарий, йижарий бовза а гӀоьртира, уьш бовза а бевзара цунна. Уьш а вай махкара дохьуна, царна тӀе а дӀа а воьдуш, хьа а вогӀуш, уьш хьа тӀе а боьлхуш дохьуна, иштта оцарех нохчийн къоман гӀаттаман меже кхоьллира цо, Вайнахский демократический парти аьлла. И кхоллар Ӏалашо хӀун яра Зелимхан Яндарбиевс йовзуьйтуш шен къамелехь, шен кхетамца? Вайна совет Ӏедал ша Ӏадда а дитина, просто цхьа критиковать деш, и вайна ямарт ду олуш Ӏад Ӏарха гӀуллакх хир дац бахара Зелимхан Яндарбиевс. ХӀунда аьлча и довза а, и иштта дохьуна дита мегар доций хууш а, хьекъал долуш а, кхетам болуш а, иштта оцу агӀор говза стаг вара иза, писатель, поэт, духовный, идеологический дохьуна, хаза нехан санна чӀогӀа говза къонах вара-кх иза. Тахана вайн массарна хаа дезаш, довза дезаш, вай тидамехь латто дезаш, вай доьзалехь дийца дезаш хьал ду, хӀунда кхойдара Зелимхан Яндарбиевна Россин пачхьалкхе тӀе. Дера кхойдара Зелимхан Яндарбиев дийна а волуш, нохчийн къоман дог-ойла хьаша а, гӀора а шайн ца кхочун дела. ХӀунда аьлча Зелимхан Яндарбиевс массо а хӀуманна тӀехь йозанца, дог-ойланца, Делан йозанца, нохчийн къоман дахарехь, исторехь, массо а агӀор догӀна, къолам хьокхуш а, дӀаяздеш а, калдоккхуш а, довзуьйтуш а вахьадуьллуш дара жайнаш. И гора Россин пачхьалкхе.